Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tuballighuna wa ahlana hajja baitikal haram wa ziyarata rasulikal kiram wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil muqam. Amma ba'du. Para jamaah, para santri ingkang kawula mulyakaken, alhamdulillah injing menika kita sareng-sareng saged hadir kekempalan ing dalam majelis insyaallah majelis yang penuh barokah, majelis mulia, majelis pengajian Jumat pagi yang keberadaannya sampun berpuluh-puluh tahun kira-kira berarti niki. Mugi-mugi barokah ngaos Jumat menika, barokah para masyayikh ingkang ngisi majelis menika, barokah saking para jamaah ingkang hadir kanthi istiqomah ing dalam majelis menika, sedanten mendapatkan keberkahan, kemuliaan saking Allah, sehingga asarnya, dampaknya kita mendapatkan kenikmatan, kemudahan dalam menjalani kehidupan yang memang tidak mudah niki, dan moga-moga tetap diparingi kuat Islam, kuat iman, dan muga-muga ditambahi rezeki ini sing halal barokah, saged munggah kaji, saged umroh sareng keluarga sedanten, anak putu sedanten diparingi ilmu sing manfaat barokah, dan mugi-mugi sebagaimana Allah mengumpulkan kita di majelis yang mulia ini, semoga Allah kelak mengumpulkan kita di majelis yang mulia di surga nanti beserta dengan para sesepuh, para guru-guru kita beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam semoga tercurahkan ke hadirat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sosok yang sangat kita agung-agungkan, kita harapkan syafaatnya, seraya memperbanyak bacaan salawat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, dengan harapan semoga kita termasuk orang-orang yang masuk dalam sabdanya Nabi, bahwa orang yang paling dekat dengan Nabi adalah orang yang paling banyak membaca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Para jamaah injang menika ketelepatan niki mangke kula ingkang ngisi nggih niku mengenai lanjutan dari surat Al-Kahfi nggih. Nggih niku ayat ke-32 dan ayat 30 sampai niki ayat 39 sanes ayat ke-44 bercerita menceritakan tentang kisah perumpamaan. Ada dua orang laki-laki, yang satunya memiliki harta yang sangat banyak, memiliki kebun yang sangat luas, bahkan tidak hanya satu, memiliki dua kebun. Saderenge monggo menawi panjenengan baca Quran saged disimak di Al-Quran di ayat surat Al-Kahfi ayat 32 mulai ini di halaman 297. Menawi ingkang boten baca Quran nggih mirengaken boten napa-napa, utawa menawi sing apal nggih diwaos sareng-sareng nggih boten napa-napa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين
جنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا wadrib lan gawe sira khitabnya kepada Nabi Muhammad lahu maring kufar. Ada dua tafsiran dalam kitab At-Tahrir wa Tanwir karya Al-Imam Ibnu Asyur. Lek makna ini lahum niku dateng kufar lan wong mukminin, berarti nanti niki adalah kisah yang memang benar-benar terjadi. Wonten riwayat saking Imam Al-Kalbi bahwa yang dimaksud dengan rajula ini adalah dua orang dari Bani Makhzum, dari penduduk Mekah. Satunya yang kafir namanya Aswad bin Abdul Asyad bin Abdi Yalil, sing tunggale Muslim namine Abu Salamah Abdullah bin Abdul Asyad bin Abdi Yalil, dua orang bersaudara. Dalam keterangan lain disebutkan dalam kitab Al-Isobah, sing Islam niku jenenge Ibnu Hilal, yaitu suaminya Ummu Salamah. Ummu Salamah niku garwane Kanjeng Nabi. Di sebelum menikah dengan Kanjeng Nabi, lah niki enggak ada garwa namanya Ibnu Hilal. Nah niki ya ingkang yang diceritakan dalam ayat ini.
Rajulaini ing wong lanang loro ja'alna ndadekaken kita li ahadima maring salah sijine rajulaini jannataini ing kebon loro mina anabin saking kurma saking pira-pira kurma jamak dari ainab wa hafafna lan ngupengi niku meliputi kita Allah maksudnya huma ing jannataini binakhlin kelawan nakhl wa ja'alna bainahuma zar'a. Binakhlin berarti niki maknanya adalah apa lek ngene kurma nggih wa ja'alna ndadekaken kita bainuma ing dalem antaraning jannatani zar'an ing tanduran dan berikanlah perumpamaan dua orang laki-laki yang kami jadikan kepada salah satu di antara mereka dua kebun dari anggur yang kami kelilingi dengan kurma, kemudian di antara sela-selanya itu kami ilhamkan kepadanya untuk ditanami dengan berbagai macam tanaman. Niki sistemnya berarti koyok tumpang sari ngeten sih. Jadi memang berbagai macam tanaman dan itu tumbuh subur. Ayat niki ing mungguhe Imam Ibnu Asyur niki wonten hubungannya dengan ayat sebelumnya. Di atas niku menawi panjenengan ningali mushaf di ayat ke-29 Allah berfirman wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyumin wa man syaa'a falyakfur. Allah menerangkan bahwa terserah sakarep wis awakmu gelem iman ya monggo, gak gelem iman kufur ya sakarepmu. Tapi ilingo inna a'dadna lidzalimina naron ahata bihim suradikuha. Bahwa orang-orang yang ingkar, orang-orang yang zalim gak gelem iman datang Gusti Allah akan menyiapkan neraka yang dikelilingi oleh pagar-pagar tembok-tembok yang sangat tinggi. Sebaliknya untuk orang-orang yang beriman di ayat yang ke-30 innalladzina amanu wa amilus solihati inna lanudi'u ajra man ahsana amala. Bahwa orang-orang yang mau beriman dan beramal saleh janji Allah tidak akan disia-siakan amalnya. Bahkan mereka akan diberi dengan kebun-kebun dan ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban ila akhirih. Dalam ayat sebelumnya Allah menerangkan berbagai ada dua kondisi, ada orang-orang kafir dan orang-orang yang beriman. Yang mana kedua-duanya ini merupakan pilihan. Iman niku nggih pilihan, faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Jadi mboten enten paksaan sebagaimana dalam surat Al-Baqarah ingkang panjenengan sampun apal sedanten la ikraha fiddin. Jadi tidak ada paksaan. Karena memang Allah menghendaki yang mana kita ketahui dari Al-Qur'an sing kita waos niki bahwa Allah itu memang menghendaki menciptakan manusia niki wonten sing bagian dados penduduk surga, muga-muga kita sedang termasuk nggih. Ada yang memang dijadikan sebagai penduduk neraka. Sehingga Kanjeng Nabi mboten nangsal, maksa niku mboten nangsal, apalagi sekelas kita. Karena memang Allah sendiri menas dalam Al-Qur'an. Cuman Allah memberitahukan konsekuensinya. Sehingga Allah nanti tidak akan zalim kepada hambanya siapapun. Sehingga misalkan iki wonten Al-Qur'an gak cerita nih. Misalkan kemudian nanti di akhirat wonten sing protes lho, ya Allah niki kula kok mboten disanjangi lek kula urip di donya muruk ben ditangekaken malih. Kula kok mboten disanjangi ben kalau sudah mati itu ternyata ada perhitungan amal. Nah, agar tidak ada pertanyaan-pertanyaan semacam ini. Sehingga Allah menurunkan Rasulnya itu sebagai basyiron wa nadhira. Napa basyiron itu? Pemberi kabar gembira. Nadhira sebagai peringatan. Sana sebagai mukrih sing meksa. Wah yo kon Islam nek gak Islam tak bacok. Lah niki salah satu hikmahnya. Nah kemudian di ayat yang sedang kita bahas ini Allah memberikan contohnya. Jadi meskipun iman dan kufur itu adalah pilihan, tapi hendaknya kita makhluknya Allah niki bijak milih. Bijak milih niku maksudnya nggih mestine kudune milih iman, ojo sampai milih kufur. Lah Allah memberikan contoh yang ngeten niki yang sedang kita baca niki. Ada dua orang, yang satu Allah beli kebun yang sangat banyak. Kebun pada zaman itu merupakan salah satu aset terbesar ya, karena
nggih zaman sakmonten nggih zaman sekarang nggih termasuk ya. Kalau di daerah kita niki wong sing sugih niku biasanya nggih tengerane kan tanahe ombo ngoten. Tanahe ombo pirang-pirang hektar ngoten niku sugih. Kiltal jannata ini mengkono-mengkono kebon loro atat nekaaken apa jannata ini ukulaha ing pira-pira woh-wohane jannata ini. Walam tadlim lan ora sudo minhu saking ukul syai'an ing siwiji-wiji. Walam tadlim ora sudo apa ukulaha ya kena minhu saking mangjun saking jannah syai'an ing siwiji-wiji. Wa fajjarna lan nyumberaken kita khilalahuma ing dalem sela-selane jannata ini naharon ing kali. Itu adalah dua kebun yang mendatangkan buah-buahan yang sangat banyak. Walam tadlim minu syai'at dan tidak pernah berkurang sedikit pun. Jadi Allah memberikan perumpamaan ada sebuah kebun yang panen ini gak tahu gagal kira-kira. Jadi buah hasil dari kebun itu selalu banyak dan bahkan ketika dipetik dipanen lam tadlim minhu syai'ah mboten sudo. Woh maneh dan banyak terus. Bahkan wa fajjarna khilalahuma nahara Allah memberikan sumber air itu di tanah tersebut sehingga mboten perlu njupuk tokok kali, mboten perlu mengambil air dari tempat yang jauh sing butuh peralatan dan segala macam niku. Artinya ini kebun yang sempurna. Dalam artian sempurna niku wis tanahe apik, wohe ya apik, banyune mboten kangelan. Lah ini contoh ada orang yang Allah berikan hal semacam itu. Wa kana lahu samar wa kana lan ana iku keduwe lahu iku keduwe ahad apa samarun bondo kang akeh. Faqala mongko ngucap sapa ahad li sahibihi maring kanjane ahad wa huwa utawi ahad iku yuhawiru guneman sapa ahad hu ing sahib ana aksaru mingka mala wa azzu nafara. Ana utawi ingsun iku aksaru luweh akeh mingka tinimbang sira apane malan bondone. Wa azzulan luweh kuat apane nafaron pengikuti. Dan dia selain mempunyai kebun yang menghasilkan omset yang luar biasa, menghasilkan buah-buahan yang sangat banyak sekali, dia juga punya harta yang sangat melimpah. Sehingga dia berkata kepada temannya, ana sing menafsiri tadi niku nggih, niki dulure. Jadi dulure sing setunggal niku sugih, masyaallah gak karu-karuan. Sing situke mboten gadah napa-napa. Akhire sing sugih niki ngomong nang sing melarat niku wau. Ana aktsaru mingka mala wa azzu nafara. Aku iki luwih akeh dunyane dan saya lebih kuat pengikutnya. Wonten sing nafsiri nafaron niki dinafsiri sebagai walad karena nanti di ayat setelahnya niku wonten kata-kata walad lakinna niku lho di ayat ke-39. Jadi lek ngoten maknane saya adalah orang yang lebih banyak hartanya dan lebih banyak keturunannya. Wah, jadi kira-kira niki wong sing dalam pandangan manusia niki wong sing wis paling mulya dhewe. Dunyane akeh, keluargane akeh. Karena kadang-kadang lek wonten wong sugih tapi mboten duwe anak niki nggih kira-kira nelongso napa mboten. Kira tok susah. Bingung kin sapa sing ngentekno donyane. Dik golek dhuwit kanggo sapa ngoten. Ana wong nggih akeh anake tapi dhuwit gak pati duwe. Niki kira susah napa seneng kira-kira. Niki cenut-cenut kira-kira sirai. Napa me tanggal 6 ngeten iki wae bayar SPP niki. Waduh iki. Sijine SD, sijine SMP, sijine TK, waduh. Sijine kuliah, waduh. Durung cicilane maneh. Jadi niki yang sing contoh sing sempurna. Allah memberikan contoh orang atau manusia di dunia yang sempurna. Wis dunyane akeh, terus nggih anake nggih akeh. Lah terus wa dakhala jannatahu wa huwa dzalimun li nafsi. Wa dakhala lan mlebu sapa ahad niki sing kafir niku wau nggih. Jadi rajulan sing ahad sing kafir niku wau mlebu jannatahu ing kebone ahad. Wa huwa hale utawi ahad iku dzalimun wong kang nganiaya. Ai kafirun tegese kufur. Li nafsihi maring awak dhewe ni ahad. Qala ngucap sapa ahad sing kufur niku wau sing duwe kebon niku wau ngucape ma adzunnu antabida hadhihi abada. Ma adzunnu ora nyono ingsun, ora yakin ingsun. Antabida hadhihi abada. Ing yen to
sirna ai tan adimah maknane antabida ing yen to sirna atau ilang atau rusak apa hadhihi ikilah kebon abadan ing dalem saklawase wa ma adzunnu sa'ata qaimah wa ma adzunnu lan ora nyono ora ngiyakini ingsun as-sa'ata ing kiamat qaimatan ing bakal jumeneng wala in ruditu hale tetapi ini lamun den balikaken ingsun ila robbi maring pangeran ingsun la ajidanna mongko yekti bakal nemu temenan ingsun khairon ing luwih bagus minha saking jannah apane mungkolaban nggon baline. Diceritakan bahwa orang ini, orang yang punya kebun yang sangat banyak itu, dia kemudian masuk ke dalam kebunnya dan dia dalam keadaan zolim, artinya dia kemudian sombong, zolim kepada Allah soalnya nganggep bahwa ini semua kebun ini adalah karena usahanya sendiri, zolim kepada dirinya sendiri karena tidak mau tunduk, tidak mau mengakui adanya sang pencipta yang telah memberikan segala kenikmatan kepadanya. Rumangsane usahane dhewe. Lah niki nggih jadi ibrah bagi kita bahwa kita niki seringkali usaha kok pas ketepaan sukses nih. Sekolah misalkan nggih belajar pas ketepaan awak dhewe ranking, pas ketepaan awak dhewe sing paling pinter. Nah, niki kemudian muncul muncul rasa ujub, ujub. Jadi membanggakan diri sendiri. Rumangsane segala yang kita peroleh itu murni karena usaha kita, murni karena kerja keras kita. Sehingga kemudian ini dicontohkan nggih, orang tersebut ketika masuk ke kebun dia berkata, aku tidak menyangka, aku tidak mengira bahwa kebun ini akan rusak. Tanduran ki wis apik kaya ngene, tanahe apik, banyune ya banter, terus cuacanya ya apik lho, wis iki gak kirane rusak tanaman iki. Nah, koyo mantep-mantep kok. Kemudian dia bahkan berkata wa ma'adzunnu sa'a qaimah. Dan aku mengira tidak akan terjadi kiamat. Wong ya pirang-pirang dina, pirang-pirang ulan, pirang-pirang tahun dunya ya wis kaya ngene iki alamnya bersahabat. Mosok katene kiamat. Dia menyangka dengan keadaan yang ia rasakan selama hidupnya, dia menyangka, dunya niki aman. Mosok katene kiamat gak kira lah. Tapi dia gak pati mantep, makanya kemudian melanjutkan ucapannya wala irruditu ila rabbi. Dan seandainya pun aku benar-benar dikembalikan kepada Tuhanku, maka aku mestine la ajidanna khaira, aku mestinya akan kembali kepada tempat yang lebih baik. Lah kok iso dhek nyangka ngoten? Soalnya napa? Dia membuat perumpamaan perbandingan yang simpel. Lah aku ndek donya iki lho wis oleh kebun. Apik donyaku akeh, anak-anakku akeh. Saya ini orang yang mulia terpandang. Lah mesti ini kan di akhirat mben, misalkan benar-benar ada kiamat, nah, cari wong sing kafir niku wau. Misalkan wonten kiamat mestinya saya lebih baik dari ini. Kan mesti ini kalau saya di dunia niki adalah wong sing elek, gak kira pangeran kei aku kebon, gak kira pangeran kei aku dunia sing akeh, gak kira pangeran kei aku anak sing akeh. Sehingga karena Allah memberikan saya, ini menurut pikiran dewi niki, pikiran wong kafir tuh. Seandainya kemudian dan ternyata faktanya Allah memberikan harta yang sangat banyak kepada saya, berarti aku jadi wong sing disenengi pangeran. Sehingga seandainya benar-benar ada dino kiamat, mestine aku oleh sing luwih apik. Wong aku ki wong senengane pangeran. Dagangane pusat ngoten jare wong-wong. Lah ini nalarnya orang-orang kafir, ngoten lho. Yang mana niki nanti akan dibantah dalam ayat-ayat selanjutnya. Qala ngucap lahu maring Ahad, maring wong sing kafir niku wau, sapa sahibu kancane Ahad. Wa huwa hale utawi sahib iku yuhawiru gendemi sapa sahib hu ing Ahad. Ngomongnya napa? Akafarta billadzi khalaqaka min turab summa min nutfah summa sawwaka rajulah. Akafarta ana toh kufur sira billadzi kelawan zat khalaqaka kang wis ndadekaken sapa alladzi ka ing sira. Min turabin saking lebu, summa min nutfatin nuli saking mani, summa sawwaka nuli bagusaken ka ing sira rajulan ing dadi wong. Kemudian temannya tadi kan diceritakan di awal tadi wonten dua orang ya, rajula ini nah, sing sunggali sing sugih niku wau, sing sampai saking suguhe
sampai lali dengan Gusti Allah, mengira semuanya hasil jerih payahnya sendiri, bahkan sampai gak percaya kiamat karena dia sudah kadung lama berada di zona nyaman. Anjani wong lek kadung enak terus niku kadang-kadang sok-sokan lali. Dan niki pun jadi sunnatullah. Kenyataannya kita ini ngoten lek kadung enak terus oleh nikmat terus gak tahu kena musibah niku lho. Lah niku rumangsane wis awak dhewe iki wis kok dadi waline pangeran ngoten. Padahal sembayang yo gak pati khusyuk, wiritan yo gak pati betah, melok selawatan yo ora tahu, pengajian arang-arang. Tapi dunyane akeh ini kira-kira wis rumangsane dadi wong sing paling mulya dunya akhirat. Lah niki kemudian dicontohkan. Ada temannya sahib ini bahasanya di Quran niku wonten sing maknane dulure niku wau berkata, "Apakah kamu itu kufur kepada yang menciptakan kamu dari tanah, kemudian dari sperma, kemudian Allah membaguskan penciptaanmu?" Dan ini pertanyaan sebenarnya bukan pertanyaan yang butuh jawaban. Niki istilahnya cara tafsir niku adalah istifham ta'jub atau pertanyaan yang menunjukkan keheranan. Karena temannya tadi atau sing Islam tadi, sing Muslim niku nggih pun semerap lek dhek niku panjenengan kufur. Pun semerap lek dhek niku panjenengan gak iman, gak percaya nang pangeran, pun semerap lek wong niku wau gak gelem syukur nang pangeran. Maka pertanyaan ini sebenarnya pertanyaan heran. Lah iya, wong awakmu iki lho, masya kon niku sugih, masya kon niku oleh sembarang kalir, ilingo kon niku didadekno pangeran tekok lemah, tekok mani, yang itu tidak bernilai sama sekali. Kamu itu bukan siapa-siapa. Masya saiki oleh dunya sakmono kae. Ilingo awakmu iku didadekno tekok apa? Lah ini adalah suatu sindiran yang paling telak sebenarnya ya. Karena mungkin kalau orang disindir, oh jenenge masuk dunyane akeh, ya dunyane bapake, dhek iso sombong. Oh jenenge dunyane akeh ya ketepaan ae, ya dhek iso jawab. Tapi kalau disindir dengan hal semacam ini, bahwa dia diingatkan bahwa dia awal mulanya dari tanah, kemudian dari sperma, niki mboten saged ngelak. Karena setiap orang itu pasti diciptakan dari benda yang dalam tanda kutip menjijikkan niku wae. Nggih napa mboten? Sing jenenge mani niku lak rada wis ngoten niku lah. Intine mboten barang sing mulya. Dan ternyata sakit menjadi pribadi-pribadi yang bermacam-macam niku wau. Tapi semuanya sama dari sperma itu. Tidak ada yang misalkan sing sugih niku sanes teko sperma saking sirup misalkan ya ora. Padha kabeh ngoten. Oh ini sing niki sing ganteng niki sanes sperma, niki teko susu ya mboten padha wae. Nah, jadi ini kemudian melalui lesan dari sahibnya ini tadi nggih, Allah hendak mengingatkan kita sebagai pembaca Al-Qur'an secara umum ini bahwa kita niki adalah orang yang diciptakan oleh Allah, makhluk yang diciptakan oleh Allah dari hal yang sepele, bahkan dari hal yang hina. Maka gak pantas awak dewi melite, gak pantas awak dewi niku sombong. Nah, maka ini kemudian dilanjutkan oleh ayat itu, lakinna huwallahu rabbi. Lakinna niku asale lakin ana. Tapi tulisannya wonten alife. Lek jenengan sing megang Quran nggih niku ten dhuwure niku wonten bunder lodok lonjong. Nama ini istilah itu sefir mustatil. Sefir mustatil. Wonten dua. Ada sefir mustadir, ada sefir mustatil. Mustatil niku rodok lonjong maknane. Niku mangke pengaruhe datang bacaan Al-Qur'an nggih secara tajwid. Jadi kalau dibaca wasol disambung macane lakinna huwa. Jadi nae dibaca pendek. Kecuali ada qiraah lain seperti Imam Ibnu Amir macane panjang lakinna. Tapi lek qiraah kita qiraahnya Imam Hafiz dari Imam Asim macane pendek lakinna huwa. Tapi kalau di waqaf mandek maose niku dibaca panjang. Lakinna mandek mriku. Kini baleni maneh lakinna huwallahu rabbi. Ngoten. Biasane ngeten niki lek mandek niku hanya untuk biasanya damel ujian, damel ngetes lari-lari sing belajar maca Al-Qur'an niku dites niki cek semerat napa mboten. Cuman kalau secara praktek nggih mestinya memang tidak boleh wakaf niki karena maknanya belum sempurna. Nggih mestine dibaca terus wong nggih pendek ayate. Jadi baca pendek lakinna huwa dibaca pendek ngoten. Lakin tetapi ne ana ingsun. Lakin ana niku ingsun. Huwa ya
wa ya alladzi iku Allahu Allah iku Rabbi pangeran ingsun wala usyriku lan ora nyekutokaken ingsun bi Rabbi kelawan pangeran ingsun syai'an ing suwiji-wiji. Tetapi aku memiliki Allah yang merupakan Tuhanku dan aku tidak akan menyekutukannya. Masya aku gak duwe kasarane ngoten, aku iki gak duwe kebon koyok sampean, gak duwe pengikut koyok sampean, gak duwe anak koyok sampean, tapi aku punya Allah sebagai Tuhan saya dan aku tidak akan menyekutukannya. Oleh karenanya itu, walaula iddakhalta jannataka qulta masya Allah. Walaula iddakhalta lamun ora nalikane mlebu sira jannataka ing kebon sira. Iku kulta ngucap sira, Masya Allah la quwata illa billah. Masya Allah la quwata billah maknane ma utawi barang syaa kang ngersakaken sinten Allahu Allah. Ai iku yakunu tinemu, itu khabarnya dibuang. La quwata ora ana kekuatan iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah. Kejaba kelawan Allah. Intaroni lamun ningali sironi ing ingsun ana utawi ingsun iku aqallu luweh titik mingkati nimbang saking sira malan apane bandane wa waladan lan anake lan iki anake. Walaula iddakhalta jannataka dan mengapa ketika engkau memasuki kebunmu walaula iddakhalta jannataka kulta kamu kok enggak mengucapkan Masya Allah la quwata illa billah. Sesungguhnya ini atas kehendak Allah. Kebun sing akeh tandurane niki mang sing akeh woh niki itu semua kehendak Allah. La quwata illa billah. Tidak ada kekuatan kecuali Allah. Lah niki nantinya menjadi sunnah ya. Jadi kalau kita melihat sesuatu yang disenangi niku anjurane maca Masya Allah. Lah lek hal yang tidak disenangi ngomongi Subhanallah. Lek berupa musibah innalillah. Ngoten. Cuman kadang praktekin niki kadose mboten sami. Kadang-kadang lek wonten kecelakaan lho, ya ta, masyaallah. Di endi ku, kon tiba di endi? Duh, masyaallah. Ngoten. Padahal kan niku hal yang mukroh, hal yang tidak disenangi. Terus ya napa nggih mboten apa-apa sakjane. Cuman lek lebih pasnya Masya Allah niku diucapkan ketika melihat sesuatu yang disenangi. Dan disenangi niku ngomongi Masya Allah. Nggih kalau diangan-angan makna nih Masya Allah niku bahwa ini adalah atas kehendak Allah. Sehingga napa sih kanggone bukan sekedar ngucap saja ini, tapi maknane sing paling penting. Karena dengan kita mengucap kita memahami bahwa ini atas kehendak Allah, sehingga kita menisbatkan kebaikan semuanya kepada Allah. Mboten memandang kepada orang apalagi kepada diri sendiri dengan kebaikan yang berlebihan. Kuwabeh wis pangeran, sehingga apapun nikmat yang diberikan oleh Allah itu akan menambah iman kita, nambah syukur datang Gusti Allah. Lah niku salah satu faedah wong ngucap Masya Allah la quwata illa billah. Wonten dalam tafsir Ibnu Katsir tadi kula maos sebentar niku dari riwayat dari Ibnu Abbas termasuk kanzun min kunuzil jannah la quwata illa billah. Termasuk di antara simpanan dari simpanan surga niku adalah ucapan la quwata illa billah. Ada juga dalam tafsir Jalalain niki wonten beliau Imam Jalaluddin As-Suyuti Imam Jalal Mahalli niki mengutip suatu hadis man utiya khairan min ahlin aw malin fayaqulu inda dzalika masya Allah la quwata illa billah lam yara fihi makruhan. Niki barang siapa diberi kebaikan berupa keluarga, enggak ada bojo sing salah ayu nyenengno, enggak ada awet nom. Kemudian diberi harta, maka kemudian mengucapkan ketika itu Masya Allah la quwata illa billah lam yara fihi makruhan, maka dia tidak akan mendapati sesuatu yang tidak disenangi dari hal tersebut. Mbuh niku teko keluargane, mbuh iku bojone, pasangane napa anake diucapno Masya Allah la quwata illa billah, insyaallah lek dadi anak mboten anak sing nakal, anak sing manut, anak sing sholih sholihah.
lek nggadah donya nggadah harta sik tas tuku HP anyar ngucap masya Allah la quwata illa billah, tuku sepeda anyar masya Allah la quwata illa billah, tuku motor anyar masya Allah la quwata illa billah. Kok sembarang kali sing disenengi niku berupa hal-hal yang baru kita ucapkan masya Allah la quwata illa billah. Dalam hadis niku napa faedahe? Lam yara fihi makruhan, dia tidak akan menjumpai sesuatu yang tidak disenangi dari hal tersebut. Nah, dadi barang sing manfaat. Nah, niki monggo saged diamalaken, niki keterangan dalam tafsir Jalalain. Pun terus intaroni an aqalla minka mala wa walada fa asa rabbi ayyutiani khaira. Fa asa rabbi mongko menawa pangeran ingsun iku ayyutia yen to maringi sinten rabbi ni ing ingsun khairon ing kang luweh bagus. Afalu tafdil kang luweh bagus, ingkang luweh bagus. Min jannatika tinimbang saking kebun sira. Terus wa yursila alaiha husbana, wa yursilalan ngutus ya. Arsala niku maknane ngutus, rasul niku utusan. Wa yursilalan ngutus sinten Rabbi alaiha ing atase jannah husbanan ing pira-pira apa nggih? Gledek. Oh bukan gledek lho. Apa nggih? Petir. Petir niku napa basa? Beldek. Lek gledek lek sing tempat sampah niku gledekan. Beldek ya nggih. Tapi nggih gledek nggih bahasa Indonesia niku gledek. Beldek atau petir. Husbana itu jamak dari husbanah, ai sawaik, petir. Jadi lek sawaik niku nggih apa jenenge petir yang menyambar itu, kilatnya itu sawaik. Husbana ing pira-pira petir minas sama isangking langit. Fatus biha mongko dadi isu-isuan apa jannah iku saidan lemah zalaqah. Zalaqah nggih saidan zalaqah. Zalaqah kang lunyu, kang lunyu. Fa asa rabbi ayyutiani khairam min jannatika. Maka niki gandeng kali ayat sebelumnya nggih. Jadi lanjutan dari intaroni ana aqallah. Jadi walaupun kamu itu melihat aku lebih sedikit hartanya, lebih sedikit anaknya, tapi semoga Allah memberikanku hal yang lebih baik daripada kebunmu. Napa kira-kira sing luwih apik saking kebun niku wau? Napa kira-kira sing luwih apik daripada pemberian dunia? Gini ku pemberian akhirat. Niki tapi nggih hanya diyakini oleh wong sing bener-bener iman dan hanya wong sing sabar sing saged mendapatkan hal itu semuanya. Makanya muga-muga niki kita ini yang mungkin oleh Allah diberi cobaan dunya ni mboten pati kathah, nggih anake mboten pati nggadah, muga-muga oleh ganti sing luwih apik. Muga-muga Allah menjatahkan dari ganti kesabaran kita untuk hal yang lebih baik. Muga-muga sebagaimana kita niku saged sabar di dunia niki tetap diparingi sabar sampai nanti kita berjumpa Allah dalam keadaan bahagia. Jadi ucapane wong niku. Jadi wong niki salah mboten gadah dunya anake luwih titik. Bahkan ada riwayat niki gak duwe anak. Jadi niki cara hitungan kacamata duniawi niku wong sing dalam tanda kutip remeh ngoten. Mboten gadah pangkat ya boleh terus dunya gak duwe, keturunan gak pati ono. Tapi masih yang ngonten fa asa rabbi ayyutiani khairan min jannatik. Semoga Tuhanku memberikan aku yang lebih baik daripada kebunmu. Terus wa yursila alaiha husbanan minas sama, dan dia mengirimkan, Allah mengirimkan petir dari langit ke kebunmu fatusbiha saidan zalaqa, agar menjadikan kebunmu itu tanah yang licin. Jadi mari kena beldek wis moro ilang kabeh, gosong kabeh, rata kali lemah. Nah niku ucapane wong sing kancane wong sing sugih niku wau. Au yusbiha utawa isu-isukan apa ma'uha banyune jannah, banyune kebon iku ghauron asat mendelep. Falan tastati'a mongko ora bakal kuwasa sira lahu maring mak tolaban ing nyupri. Atau semoga air yang ada di kebunmu itu surut sehingga kamu tidak bisa mencari air. Terus napa akibatnya? Ya kebunnya lek mati lek gak ono banyune. Akhirnya ya napa? Lah kemudian wa hita bi thamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi. Wa hitalan den binasaaken.
apa bisa marihi bondone ahad, bondone kafir niku. Jadi samar itu bermakna majazinya ya. Lek mana asli niku samar niku woh atau buah. Tapi ini makna majazi yaitu bermakna mal atau harta karena lebih umum. Lek sekedar buah berarti nggih mek kebone tok sing rusak. Yang dimaksud di sini tidak hanya kebunnya yang hilang, tapi termasuk hartanya yang lain juga ikut rusak. Fa asbaha mongko isu-isuan sapa kafir iku yuqallibu molak-malik sapa kafir sapa ahad sing kafir niku wau kafai ing tangan lurune kafir. Alama sebab perkara anfaqo kang wis nginfakaken kang wis ngetokaken sapa kafir fiha ing dalem kebon. Wahia utawi jannah iku khawiyatun lugur ala urusia ing atase songgone kebon atau songgone tanduran. Wa yaqulu lan ngucap sapa kafir ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Ya laitani he menawa ingsun lam usyrik ora nyekutokaken ingsun bi rabbi kelawan pangeran ingsun ahadan ing wong siji. Dan kemudian akhirnya tanamannya atau hartanya dibinasakan sehingga ia membolak-balikkan tangannya kosong. Maksudnya niki isti'arah niki. Jadi dia membolak-balikkan tangannya ngeten. Karena dia telah mengeluarkan hartanya untuk ngeramut tanduran niku mang kok tiba gak hasil. Wahia khawiyatun ala urusia, kemudian tanaman-tanamannya semuanya berguguran, semuanya roboh. Maka kemudian baru saat itu dia menyadari ya laitani lam usyrik bi rabbi ahada. Seandainya saja aku gak kufur nang pangeranku, seandainya aku gak syirik nang pangeran, gak rumongso aku kabeh sing gawe, tentunya Allah tidak akan memberikan musibah semacam ini. Nah, ini menjadi ibrah bagi kita, bagi saya, bagi panjenengan sedanten, muga-muga angsal hidayah ya Allah, bahwa dunya niku wau nggih, harta yang sangat melimpah tadi itu bukan patokan suatu tanda bahwa dia akan mendapatkan kebaikan, apalagi kebaikan di sisi Allah. Karena nggih dunya niku adalah termasuk bagian dari fitnah. Nah, jadi bagian dari fitnah atau bagian dari ujian. Jadi Allah memberikan ujian ya termasuk nggih kefakiranku nggih ujian, tapi nggih sugih niku nggih ujian. Duwe anak nggih ujian, gak duwe anak nggih ujian. Maka ketika dalam kondisi yang kita berada di atas misalkan nggih, ojo sampai kemudian kita menjadi seperti orang yang diceritakan oleh Allah dalam surat Al-Kahfi niki. Walam takun lan ora ana iku lahu kedue kafir apa fi'atun sak pantan yang suruna kang nulungi sapa fi'ah hu ing kafir min dunillah saking sakliyane Allah. Wa makana lan ora ana sapa kafir iku muntasiron den tulung. Lah setelah kemudian kebunnya hilang binasa tadi, walam takun lau fi'atu yang surunahu min dunillah, dia tidak akan menemukan orang yang bisa membantunya untuk mengembalikan kebunnya lagi seperti semula. Wa makana muntasiro, dan dia juga tidak akan ditolong oleh Allah gara-gara kekafirannya. Nah, hunalikal walayatu lillahil haq. Maka pada saat itu nanti niki hunalika dalam Jalalain ditafsiri sebagai yaumul qiyamah. Yaumul qiyamah. Pada hari kiamat nanti al walayatu keraton utawi kerajaan atau kekuasaan, al milku berarti lek tafsiri al-mulku berarti kerajaan. Le al-milku berarti kekuasaan. Iku lillahi kedue Allah. Al-haqqu kang bener. Nah, niki maose lillahil haqqi. Jadi al-haqqi berarti menjadi sifatnya Allah yang maha benar. Ada yang membaca dibaca rafa al-haqqu. Jadi menjadi sifatnya wilayah atau walayah tadi. Maka pada saat kiamat nanti, nah ini kan tadi kan perumpamaan di dunia tadi bahwa orang yang merasa mendapatkan segala kenikmatan, segala kekuasaan, segala kekuatan akan dengan mudah dibinasakan oleh Allah dalam sekejap. Apalagi nanti hunalika pada hari nanti di akhirat nanti di hari kiamat nanti al walayatu lillahil haq.
Kekuasaan mutlak hanya milik Allah. Bahkan tidak ada orang yang dapat berusaha nanti di akhirat kecuali hanya karena usahanya di dunia. Jadi mboten saged. Bahkan ibadah mawon nggih, ibadah sembahyang niku benjing di akhirat niku mboten angsal. Napa? Karena wonten dawuh wonten keterangan niki. Ibadah itu nanti tempatnya di dunia. Di akhirat niki tempatnya wong wis oleh bayaran teko hasil ibadah. Maka mangke wong-wong di surga niku ibadah niku nggih sembahyang niku bukan karena kepingin oleh tambahan ganjaran mboten, karena pun mentok. Tapi sebagai wujud syukur. Lah makanya diceritakan besok itu pada hari kiamat niku setiap orang itu akan rumangsa rugi. Termasuk tiang-tiang ingkang mlebu surga niku nggih rumangsa rugi. Rumangsa getun. Lah getune napa wong-wong sing saleh, wong sing mlebu surga niku getun napa? Getun karena ada waktu-waktu di kehidupannya yang semestinya ia manfaatkan untuk kebaikan tapi ia lalaikan. Sehingga dia mendapatkan derajat di surga yang telah ia dapat itu. Semestinya seandainya dia lebih giat lagi, tambah sregep maneh oleh ibadah, tambah sregep maneh melok majlisan, melok pengajian, tambah sregep maneh untuk berbuat baik kepada orang lain, dia harapannya derajatnya di surga lebih tinggi dari itu. Dan ini mungkin sifatnya setiap orang di akhirat. Napa maneh luwih-luwih wong sing ternyata amalan di dunia tidak ada kebaikannya, malah di neraka getune malah nemen. Makanya disebutkan innal insana lafi khusrin. Rugi kabeh. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat, kecuali orang yang beriman dan beramal soleh. Napa niku cukup kali malih tawasau bil haqqi, tawasau bis sabari. Jadi saling memberikan wasiat ya. Jadi podo ngiling noi atas yang kebenaran, ya, saling mengingatkan dan saling mengingatkan untuk sabar. Untuk sabar. Hunalikal walayatul lail haq, di sana pertolongan itu hanya dari Allah. Wa khairun thawaban wa khairun uqba. Wa utawi Allah iku khairun, zat kang paling bagus apane thawaban ngawahi ganjarane. Wa khairun dan lan paling bagus apane uqban maringi piwalese. Wa khairun thawaban, dialah pemberi pahala terbaik. Wa khairun uqba, dan pemberi balasan terbaik. Pun moga-moga ngaji kita pada pagi hari ini mendapatkan ilmu sing manfaat barokah. Moga-moga barokah Al-Qur'an yang kita baca, kita kaji, terus tambahi iman, tambahi hidayah, tambahi futuh saking Allah. Barokah ngaji Quran, moga-moga Allah menata hidup kita, tambah sae malih, tambah sae malih. Moga-moga sedanten oleh barokah Al-Qur'an, sedanten oleh karomai Al-Qur'an, moga-moga kita semuanya selamat dunia akhirat. Allahumma amin. Shadaqallahul azim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afini ma'hu wa kaifi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idza radid, walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma shalli 'ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alil adhar wa ashabil akhyar adad ni'mil la yuhdali. Allahumma ya ghaniyyu ya hamid, ya mubdi'u ya mu'id, ya rahimu ya wadud. Aghnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika an maksiatik
بفضلك عما سواك ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا وسهلنا زيارة مكة والمدينة مع أهلنا وجيراننا في سلامة وعافية عام بعد عام ساعة بعد ساعة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.